Hello Mising réngam, appíng kumpasudung silo, ngoluk sé arík iténg airíso, arík ila dudo, airíso ngo appíng pekpé légang ngo video ektangko mopé médung. So arík ilíso appíngémei asin cemarakumsin video molama pidung, airém pama. Odok arangdok ngo appíng pekpé légang video ako ajjoko mopé médung. Ngoluk appíng pegu émnam bírmé, omé, airupé ayanam ngoluk Mising réngam sok légapé ainé aminko bomkuné. DID Little Master reality show émna sola bí final round sopé píla bí prize pala supak appíng Mising réngam léngkan nadung. Odok arang so ngo, odok lutadko ngo lubipé émna ngo silo noluk kerala dakkan sudung ngo Prodip Lagasu bí. Bík sonam appíngé kadung aru agot dokko boi bík first round dokko boi bí kangkanpé sola léngkan nadung. So final sopé sin bí kangkanpé sola léngkanna appíng Mising réngam mépé moto aru bí winners odokko winners pala dungai. So final so sina bí first runners dém pala Mising réngam aipé mépé moto. Émpila bík légapé ngo asin aseng maserung bí de sémpé Mising réngam lédulam kupé mépé ménganna dumopé lagé émna ngo bík kolapé asin aseng aserung. Odokké bík lédulo duné bík tato, yayo, odokké bík poriyal lopé, odokké bík doludok, mane Gogamukh mote lok duné tani kídílopé ngo asin aseng aserung bím, sémopé lédulam kupé kangkanopé duyar mopé lagidak émna ngo appíng ngo kumpadung. Odokké bík result kídíra kapé kapé ato jinol kangkítoka. Sé screen so léngkan bita appíng kangkítoka. Odokké bí final round do 23 tarik do bulu songka. Odokké 25 tarik do bulu séko séko kapé pato jiyédém appíngém declare bika. Odo winner pé Nobojit Narzary, odokké first runner do Appun Pegu, odokké second runner do Aidasri Upadhyay. Sim Deobar yumé do kangkanopé édém bulum Zee TV lo léngkanyéko appíng kalapé appíng kapé kapé songkaji, odokké séko sék bím gírík sukak bíkangkuji, édém bulum appíng kalapé. Odokké sé arangso ngo nolum aru lékoda kumpadung bík légapé, lédulamku légapé, ai kangkanpé bí sola léngkanna arokupé, Appun Pegumé appíng ayang bipé lagé, appíng bím asin aseng asepé lagé, turiyara dumopé lagé, sémopé Mising réngam mépola dopé, songkanna dulapé lagé émna, runé kolopé kumník bigela. Ngo arík ido airíso, sé video sé moko araso, ngo supak sémo mogela. Odokké YouTubers ajon arum kídíngém, appíng ngo luparung, odokké Mising réngam takam ngo luparung, ngoluk ménggé sunam, ngoluk mélik sunam ayanam, Appun Peguké sonam dok légapé, bík prize panam lok légapé, ngoluk Gogamukh motak lok duné ngoluk Dhemaji jila sokké gutei Oxom juri émna lupé lagiyé, bím asin angon takamé, bík gídak kudodo, bík ukum dopé yamrík gírík sunamko appíng írpé írpé ilapé émna ngo takam réngam dopé ngo kumpasugela, molugela, ngo sé video sé mépodung, sa Mising réngam.